Any day you see me call her out on YouTube, just know say I just remembered my money. Yes, because you know why? I worked hard for it. It's my hard-earned money. I no dey do olosho like your mama. Yes, na my hard-earned money. I don't do fake life. Otize o, e don set again o. Sarah Martins don blow hot this time around. Breeze don blow, fowl yansh don open. God, this kind thing can sweet me for body. I dey always talk am, I say, omo, this repentance look good on Sarah Martins. Imagine the same Sarah Martins na e come dey drag Judy Austin like I pass my neighbor generator, dey expose her say, omo, I no be olosho like your mama o. This your suffering and smiling wey you dey do on top Yul Edochie marriage, we go soon hear am for social media. Hey God, my people, no be small thing. Like, guys, una remember now. I hope say una remember when Sarah Martins dey use this same energy wey she dey use so take dey drag May Edochie, the innocent woman wey no know, wey no do her anything. Unknown to Sarah Martins say, omo, Judy lied to her. Sarah Martins no know say everything that Judy Austin told her about May Edochie were all lies. This lady carry Judy Austin matter for head like gala. They begin drag Sarah Martins up and down for social media. But at the end, just because say Sarah Martins apologized to Rita Edochie and begged May Edochie, because wetin Sarah Martins see for social media that period, when e be say person wey benefit from her birthday giveaway come dey threaten May Edochie first pikin, Daniel Edochie life, say her enemy go kpai. Omo, everybody come say if anything happen to May or any of her children again, they go hold Sarah Martins responsible. Sarah need to do the needful to clean her name comot from that mess. She come out, come say, abeg o, what people, I no know one, no two o. That person na just a fan, and she no support that comment wey the person drop for Daniel. Sarah Martins did the needful. She did what we were all expecting her to do by apologizing, embracing peace. When she saw Rita Edochie at the airport, Sarah Martins went to kneel down. She begged Rita Edochie for forgiveness. They embraced peace. Judy Austin saw the video because it went viral. Na from there, Judy Austin block Sarah Martins, unfollow Sarah Martins. She no even look back. She no even think of the help, the things wey Sarah Martins do for her. All the boo-boo wey Sarah Martins take on her behalf, Judy Austin no remember all those things. She no remember where rain for beat her or where sun for dry her. Sarah Martins was there for her. According to Sarah, if no be she, Judy Austin for no even get life. Like, she fed Judy, she clothed her and her children. She has done many things that she cannot even say here on social media. The thing come provoke Sarah Martins. Na from there, na their gbas gbos start. Since last year, say, Judy, you unfollow me, you block me with your husband phone, Yul Edochie. Whereas, and you are owing me 1 million naira. Guys, Sarah Martins say because May were having endorsement deals, May Edochie dey get many endorsement deals, opportunities dey come her way. She come say, okay, make she still pity her friend, Judy Austin, make her brand ambassador to her brand, Sarah's Empire. Say, na only once na im Judy Austin advertise her product. Na only once na im Judy Austin market her product for social media, and that was not the initial agreement. So for that reason, Judy Austin must return her 1 million naira. That money na her hard-earned money. The one wey she dash Judy Austin, she no go count that one. She no go drag that one. She no go ask Judy Austin for return. But you see this 1 million naira, Judy and Yul Edochie must return it to her. Guys, I just dey analyze wetin cause the whole wahala between Judy Austin and Sarah Martins. Ever since, my people, it has been from one gbas gbos to another, one dragging to another. Sarah Martins don open mouth, talk many things. Yet, Judy Austin is yet to reply. Judy Austin is yet to react because Judy definitely know that the day she go talk back at Sarah Martins, hey God, that day social media go close. Sarah Martins knows a lot. For this live video wey I go still play, wey una just dey watch so, omo, nothing wey Sarah Martins no use her mouth talk against Judy. Say, "I no be olosho like your mama o." Meaning Judy Austin mama na olosho, like mother, like daughter. Na there na Judy Austin learn this kind lifestyle from, jumping from one man to another. Say she no dey live fake life. She no dey pretend. Say Judy is just doing suffering and smiling. Judy Austin dey go through a lot for that marriage. Say even on set, then when she dey act movie with them, Yul Edochie go even dey for location set, dey use eye dey pimp another woman. Say Judy, that is, Yul no even see her as anything, no atom of respect. Yul doesn't even regard Judy as his wife, even in public. Like, she sometimes dey ask Judy, "Are you sure you did the right thing? Are you sure you are okay? Are you sure this man is worth all this embarrassment, all these insults and trolls from online in-laws?" Because what she's seeing in this thing is just like, Judy is just playing in that thing called marriage. That was what Sarah Martins said then when she and Judy was still friends. Omo, Sarah Martins went as far to reveal that up till now, Judy never still pay her her 1 million naira. Say she no go ever leave that money for Judy Austin. Anytime she wake up from the wrong side of the bed, anytime she woke up from the wrong side, she go decide to drag Judy because na Judy dey owe her money. Judy dey owe her 1 million naira. That money big to her because that money na from her business money, na her hard-earned money. She worked very hard for it. It will not go free for Judy Austin that is so ungrateful after everything she did for her. Yet, Judy no look back when she wan do am. When she needed Judy Austin most, when everyone was dragging her on social media, Judy Austin no come out address the general public that she, Sarah Martins, had nothing, no relationship, nothing, no friendship between her and that lady that dropped that comment against May Edochie's first child. They come allow online in-laws dey drag Sarah Martins up and down, and Judy were enjoying it. Like, according to Sarah Martins, Judy Austin na very selfish person. Everything is about her. She no mind whether you dey okay. She no mind whether everything dey well with you. She's just concerned about herself. Even her own children, she no even mind whether she born children for her previous marriage. Like, everything about her is her. Like, that is how far, like, the extent Judy Austin can go. She doesn't even care about her own children that she gave birth to. No be small thing o. This repentance, when Sarah Martins repent, e really look good on her because she's using the same energy she used in supporting Judy. The same Judy now, now she dey use that same energy still take dey gbas gbos. Omo, this one sweet me for body. This one sweet me for body. Na God of May Edochie, na him dey at work. Yes, e go cause confusion in the midst of your enemies, and that is what is really happening. Up till now, Judy go dey surprise. What have I done? Why did I even do this thing? Like, why did I even unfollow or block Sarah Martins? Because na that one, na him pain Sarah Martins say, "Ah, Judy, we never even start anything. Just because you saw me and Rita Edochie, because you saw that I went to Daddy Freeze live session, our media personality, to denounce herself that, ah, she no know anything about the lady o, abeg o, she wan make peace o." Big difference dey between light and darkness. Judy Austin immediately blocked and unfollow her. Now, ever since, na Sarah Martins say, "Lie, lie, Judy will not go scot-free." Not even when she's owing her 1 million naira, a whopping 1 million naira. E no easy o, even though say Sarah Martins na big girl, she have more than that in her account. But you see, when someone is ungrateful, especially somebody wey be say you don help for life, at the end of the day, they wan turn against you. You go give them another side of you. And that is exactly what Sarah Martins is doing to Judy. My people, no be small thing Sarah Martins talk for this video. I go drop am make una watch. Make una come hear from Sarah Martins say, omo, all is not well. Say she no dey do olosho like Judy Austin mama o. Say she no dey pretend, she no dey live fake life. She no dey do suffering and smiling. Say she go decide to drag Judy Austin till the end of time. Till Judy Austin pay her her 1 million naira. That nothing wey Sarah Martins no talk. My people, make we watch the video together. This one sweet me for body. What goes around comes around. It's time for Judy Austin to pay for her sins. And guys, guess what? God used Sarah Martins to expose her. Thanks, guys. This na Bazzy News. Hit hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. According to Sarah Martins, these tears wey she shed on Daddy Freeze live, or rather, when she come out, come tell May Edochie say, "Ah, my sister, my hand no dey." When she cried to the general public, to the world, that she has nothing, nothing to do with that lady that commented that evil comment on May Edochie's first child picture, May Daniel. Say this cry wey she cry so, na so she go use am take fight Judy Austin, because na Judy put am for the one wey she dey. Supposing say she no support Judy Austin, this kind thing for no happen to her. She for no find herself in this mess. She for no find herself say Nigerians come dey drag her, come even dey say if anything, ant bite May and her children, say they will hold her responsible. Supposing say she mind her business, comot her hand from Yul and Judy Austin marriage, she for no see this thing wey she see that time. So na that time na Sarah Martins comot hand say she no go ever involve herself for Judy and Yul Edochie matter. And guys, since that time o, na gbas gbos dey between Judy and Sarah Martins. Guys, make we watch the video together because Sarah Martins spilled a lot of things, a lot of things. Let's watch the video together. So any day you see me come out on YouTube, just know say I just remembered my money. Yes, because you know why? I worked hard for it. It's my hard-earned money. I no dey do olosho like your mama. Yes, na my hard-earned money. I don't do fake life. I don't do fake life. I work extremely hard for every penny I make today. I worked hard for it. So you dare not tell me how to collect my money from criminals. Are you mad? Are you okay? If I choose to drag Judy and Yul Edochie every Eke market day, is because they own what belongs to me. And until they give me what belongs to me, I can decide to drag them anytime, any day, any moment I want. Yes, that I choose to, you know, like, to pipe low or to let it go is my own personal decision, not because I have forgiven them. I never forgive them because they are still with my money. Do you understand? So if I choose to resume calling them out, it is entirely my business because it's my business money. You cannot beat me and tell me not to cry. And you cannot pinch me and tell me how to react. Do you understand? You don pinch me, so allow me to react however I want to react. Na my skin you pinch. Na my heart dem break. Na my money dem hold. So don't ever bring those names on this live. I am only making this live because I showed my... These are Yul Edochie's fans. They've seen an opportunity to actually drag me. For what reason? Because I moved on. Why? I mean, why should I not move on? Why? No, no, no. Make it make sense. Why? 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 Dala.